Ampek tambah tujuah bara, eh? Yo, Pak. Yo, Pak. Nyang, nyang. Yo, Pak, sabanta, Pak, sabanta, Pak. Ah, Pak, bah. Ampek tambah tujuah bara, Yang? Ampek tambah tujuah. Itu siapa? Ampek, lapan, sambilan, 10, 10, 11. Ni samo ampek dah. 11. 11, Pak. Iyo, 11 nak. Eh, ampek. Iyo, 11, Pak. Eh, nak ngalui deh. Ndak, 11, Pak. Kok masalah pitih, Mas? 11, 11 M. Iyo. Oh, 11 M. Deh, iyo basah jarami den mah. Itu tu ujan labek nak ka basah. Awak ka mambaka cawak tadi leh. Eh, bilo ka masiak jarami juo. Ha. Tu pulai paneh hari kini. Eh, bisa dibaka lai, ha, tu dipangku sawah ko lai. Jaleh lah ka ditanam liak. Kalau di kampuang, keko lah nyo kah. Ka manga lai. Ha, masiak lah lai jarami, masiak lah lai. Nyo banih den lah panjang lah, ha. Andeh. Basah lah ka bawah, basah, basah. Nyo tutuih di ujan labek nak ka basah. Ni, abih jari ni. Eh, lanyah pamatang udah masih kaki, ah. Eh, pamatang sawah den, den tu yo kok ka lanyahnyo. Tapi den ka sawah ko, ah. Ndak lanyah ni di aspal ni yang jalan, ah. Ndak lanyah tu. Ka sawah, ka sawah jo lai. Tu ka ma lai kah? Ka pakan lai dah. Eh, 2 hari yang di kampuang tu nyo ndak baliak, San. Bos den sibuk sinan, ndak bisa nyo sorang doh. Pek kalek dah lai. Pek kawan udah mah. Iyo lai tau den nyo, iyo ndak ado den lah 18 kali den telepon-telepon nyo, ndak nyangkek-angkek den nyo. Kan nomor inyo dah telepon. Lain nomor inyo, ndak ka nomor inyo den telepon lah bara lamo den ndak ado suo inyo urang leh. Nyo sibuk kini dah. Saha nyo sinan inyo kok se mandapek-mandapek nyo sinan dah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ndak kau dapek tu ketu ndak yang kalau awak marantau kah. Udah manga kampuang. Tapi ayo karajo den tu ka sawah tu ka jarami tu ha. Basah, mano yo main kini, tu ka sawah, ka sawah tu kini. Mano main, mano main, ko nak juden, ko nak makan ang kah? Iyo, eh. Mangecek sana mah. Iyo. Mano main, pek kawan udah lah, pek kawan udah, pek kalek. Den sinan karajo kini. Ya. Alhamdulillah lah, kan nampak barubah dah den. Ha, dari ateh bawah. Ya, agak gagah nampak den kini. Yo, kok apo-apo udah. Ha. Kok lah apo nah, lah kumpul niaik. Tiok marantau eh. Pai-pai lah sinan. Ko den agiah dah alamat ko. Den rencana yo nak ka pai marantau lah den, Mayang. Pi baa lai den salasian ko lah. Lah dah. Den ransui lah apa, pesawat ko 9 dah, ding. Yo, elok lah. Ha, elok lah rantau urang. Eh, izin awak dah lah. Adeh, aman lah. Eh, doa-doaan sajo den di rantau. Adeh, adeh, jadi aman, aman lah. Ha, itu jan ang pikia lah lai. Eh, iyo. Lah. Ndak tatingga-tingga udah baju den, wah. Iyo, iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Den caliak-caliak iyo rancak lah. Cubo den puta lah arah ka rantau baa nyo den. Pado di siko den lah, kok ka sawah ko lah jaleh. Ndak ado den di kampuang ko, sawah ko kini kakok e dah mak den. Din, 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 Din! Aleh dah. Kinyak lah tu. Ko barek ah, udah aleh. Yo kan baroda tu, ha, kan bisa ang jujuk kan ni tu. Tajatuah dalam sawah tu ko, alai. Tapikia den, Yang. Kok nyampang-nyampang ndak takana lah, den ndak kini, den iyo lah lamo lah ndak basuo nyo kalek tu ni, Yang. Gitu den ka cabuik ko udah, lah cukuik ni, udah pai lah ka sinan. Ndak ka Iyo ka ma ka den cari, Diang, kalau den kian pi den alun ado kian deh. Ko. Alamat jo nomor HP den, jo nomor HP bos kalek sinan. Ah, sinan tu. Badasi mah. Eh, udah, jan dah anggak-anggak remeh inyo sinan. Eh, iyolah sahanyo kini. Iyo. Deh, yo ko den tu, pai sa den kian lah, den turuk sa kian lah. Ya, deh. Den nanti sudah sinan lah dah. Deh. Tingga den pesawat den lah ko. Tabang lai. Kok, oh dah. Ha? Kok payah bana udah mancari alamatnyo ko. Nampak eskavator, alat-alat berat cukuik-cukuik sinan kadang-kadang. Ah, tu nah. Oh, di sinan tu? Iyo. Kadang-kadang banyak. Banyak. Cukuik deh nyo sado dah, den tabang lai. Deh, deh, deh. Bara ongkoh kini, Din? Ah, ongkoh salah dah. Ongkoh ka pakan? Yo, bara bana lah kini tu, apo tu, paling agak 300. 300, den, Pak, den sudah. Ado, iyolah, iyolah, iyolah. Jo pesawat dak dapek 300 tu dah. Yo, den naiak oto, San. Ah, den naiak oto. Yo, ndak, ba den simpan nan jaleh tu. Iko dipikia lah ko ka. Pak. Oh, tibo, Pak. Angek, Pak. Iyo, Pak. Capek, Pak. Rancang ambo oto leh. Yo, capek, Pak. Angek. Halo, Tapek. Ndak basobok di apo se lah awak buko di kadai kopi se. Iyo. Masin masih ado, Pak. Masin masih ado. Cuma mungkin lapeh duo buko barangkek buko ka apo, ka lahan. Ah, jadi, jadi, jadi. Yo, sakalian makan siang lah. Ayo. Pagi, Pak. Pagi juga. Ambiak tisu ciek lah. Tisu, Pak, tisu, yo. Apo ciek, apo, apo, aweh. Pak, ado nan aweh nan mah. Ang tiok di karajo, tiok di suriah, tiok karajo, tiok di suriah. Anak moleh taun di siko leh, di Pakanbaru ko. Jadi ang kirim ka pitih ka Andiang tang. Nan nyo nak pitih den. Iyo, alah awak kirim, Pak. Cik bali jawi dinyo, bialah, dak ado karajo deh, Pak. Ndak abih pitih picaliak orgen yang Pakanbaru ko. Siap, Pak. Tang pai orgen yang tang? Ndak, patang ndak pai dah, Pak. Alah, nonton orgen tu nah. Ndak, Pak. Iyo, Pak. Apak beko sore ado jadwal pai main golf. Beko yo, Pak. Alah, iyo bajanji ni kini yo. Iyo, Pak, samo kawan Apak, samo Pak Gubernur yo. Alah, kok nama HP yang bunyi ni kah? Hah? Ya, maaf. Iko, Pak, iko. Ah, iko. Angkat, Pak. Alah, ilah. Iko, ha. Selamat siang, Pak Wali. Alah, alah. Iyo lai, ambo di kantua ni, Pak Wali. Baru tibo bana lah. Ndaknyo kan pagi tadi kan, rencana mau ka Jakarta, tapi dek ado klien yang datang dari Singapura, ambo langsuang ka Sultan Kasim ajo. Ndak, nggak terkejar, Pak Wali. Tapi kalau seandainya Pak Wali Kota berkenan nanti jumpa kita jam 3.30, saya turut di sana. Di mana Pak Wali nanti? Iya, memang. Enggak, kalau buat alat berat udah standby, Pak Wali. Udah standby. Iya, tapi kan yang lahan yang di sebelah jalan tol itu kan ada sedikit masalah. Iya, iya. Enggak, saya nggak ada jadwal. Paling besok itu ke Singapura. Mau lihat alat lagi, penambahan alat. Iya. Tapi itu yang mesin ekskavator itu anginnya sudah kamu cek? Udah saya tambah sama kemarin, Pak. Udah, angin, ya? Angin aman. Angin aman, aman. Ha? Nanti jangan sampai angin pula nan salah nanti. Enggak. Ya. Iya, Pak. Siap. Kalau seandainya angin nan salah, itu saya kena itu. Iya, siap. Ya, nanti jumpa di itu aja. Tempat biasa aja, Pak Wali Kota. Oke, Pak Wali Kota. Ya, ya. Wassalam. Ancas api ni kuah. Ya, maaf, Pak. Kuah, kuah, kuah. Nan iko kuah. Ke situ. Iyo. Oke. Aku nelepon bini ni beko. Ni yang. Ni mah deh. Bini selalu bulik sering eh. Itu dia mangaleh, Pak. Iko banyak karajo, kang karajo, kakok kanyang kah, ha? Oke, Ancek masin tu urang pi karajo sinan. Mau uli. Oli ado ndak ka dituka, ka ditambah? Oh, apo, Pak, ka batuka ndak? Tangkai, eh? Golok? Ndak. Ah, lap lah saketek lu, pi den ka main beko. Lap, iyo, Pak. Ha, rancak lah, elok-elok. Bakilek itam saketek den paduang lu nah. Namonyo di iko je itu lah, lap. Pak, iyo, Pak. Sorry, Pak, sorry, maaf, Pak, ya, Pak. Eh, sajak ang karajo siko. Sakik kapalo den, Diang. Baju Apak ndak gadang bana tu, Pak. Pak, baju Pak ndak gadang bana, baju. Ko baju tahun 2018 dulu mah. Ko sangkek jaya-jayanyo dia leh. Badan mah badagok, bulek. Ah, badan den ko abih sajak ang karajo siko lah. Ndai. Lah buliah susuk badan den. Dulu gemoy, Pak, Pak. Ndak gemoy sen deh. Alat berak sampai malimpah kalua tu nah. Sajak ado ang. Eh, jan ciek-ciek sen alat berak den. Ciek satahun, ciek satahun ilang. Den sen dulu sen karajo, salamo den karajo di gudang ko, ha, ndak pernah den makan paramek. Sajak ang tibo, mungkin lah sadus abih paramek di den. Cari masalah siang kamari. Indak ka den bawang. Aman cindok itiak urang kan karajo di kampuang. Maaf, Pak. Maaf, Pak. Itu sen nan ka ang lap. Iyo, iyo, Pak, iyo. Dumai. Pak, ko basi, dari basi bueknyo ndak, Pak? Iyo, basi. Fungsinyo emang untuak main golf ciek, Pak? Iyo, fungsi ko. Apo? Ko, stick ko. Iyo. Fungsinyo duo. Iyo, yang ciek main golf. Ciek untuak main golf. Iyo. Nan ciek lai, banyak laku ang di siko. Oh, ang jadi bola golf. Ciek malambok ang lai lah. Jalah, jalah, tak, Pak. Ndak, Pak. Banyak je tanyo ang lai. Ndak, ndak. Maaf, Pak, ah. Den asem barang bisa manjadi serbaguna di den. Siap, Pak. Lah. Pai ang kalua, ang cek oli yang, apo nah, masin-masin tu bara, ma yang ka jalan kini, tolong ang cek. Tu nan ka ang antan. Ya, siap, Pak. Deh. Ya. Jan sampai salah antan ang, Dek. Ndak, Pak. Ndak. Kamo lah antan masin alat berak den. Pak, kalua, Pak. Ka kabun sawit sudah antan kan, kamo lah antan. Misi, Pak. Ndak karajo ndak anti lah. Si kamisi panjang siang mah. Macam sekolah siko. Permisi, Pak. Ya. Pak, kita ada cek sebanyak 3 miliar, minta bantu teken, Pak. Cek 3 miliar? Ko yang dari ma? Oh. Nanti apa, ambil aja uang cash 500 lagi ya. Oh iya, saya tarik tunai atau dari rekening Bapak sendiri saya tarik? Tarik tunai aja dulu. Oh iya, baik, Pak. Bapak mau ada meeting di luar nanti. Masalah uang kemarin, apa, masih kurang. 4 tambah 7, 4 tambah 7. 4 tambah 7, 4 tambah 7, 4, 8, 9, 10, 11. 11. Ih, 11, 4 tambah 7. Din! Din! 4 tambah 7 bara, eh? Yo, Pak. Yo, Pak. Ah. Nyang, nyang. Yo, Pak, sabanta, Pak, sabanta, Pak. Ah, Pak, bah. 4 tambah 7 bara, Yang? 4 tambah 7. Itu aja, Pak. 4, 8, 9, 10, 11. Ni samo 4 dah. 11. 11, Pak. Iyo, 11 nak. Eh, 4. Iyo, 11, Pak. Nak alui deh. Ndak, 11, Pak. Kok masalah pitih, Mas? 11, 11 M. Iyo. Oh, 11 M. 11, ya. 11. Ini ndak salah. Iyo, 11, Pak. Dia ragu dia ni. Cubo tanyo ka Icil lah. Dia tanyo lah ka Icil sudah. Ci, apak nanyo 4 tambah 11 bara tu, Ci? 4 tambah 11? Iyo. 15 lah kalau di awak. 15. Makasih, Ci. Iyo. Ci, pasti kan? Pasti, pasti. Pasti. Iyo, Ci. Oh, Pak. 15, Pak. Ah, kan salah, ha? Iyo, salah den, Pak. Baa kecek Ici tadi? Kecek Ici pasti 15, Pak. Ko masalah pitih, Din. Ha, kan? Ndak 11 deh, kan? 15, kan? 15, Pak. 15 M. Nah, kan iyo balabo jadi. Iyo. Baru basobok. Ya. Kecek-kecek tadi pasti, Pak. Kalau 11 tadi rugi awak. Tapi kalau 15 batua tu. Nah, sobok pembukuan. Sobok pembukuan. Awak kalua dek, Pak. Ma caliak pasal. Ah, beko pokoknyo karano beko den ka main golf, beko jam-jam biasa. Iyo, siap, Pak. Main golf. Kok ado urang nan mananyo den, tidak bisa hari ini menemui bos. Siap. Bos lagi butuh istirahat. Atau bilang saja bos luar kota. Iya, siap. Oke. Siap, Pak. Lai jaleh, Dang? Lai, Pak. Kurang asa-asa tarimo sen urang. Den ka istirahat. Bos ke mana? Ke luar kota. Tidak bisa dihubungi, tidak bisa ditemui. Selamat siang, Pak. Ada Pak, ada bos Kalek? Tidak ada, tidak ada. Ke mana dia, Pak? Ke luar kota. Ah, iya. Apa yang keluar? Mari cadiak. Ke luar kota, eh, kemana? Luar kota, siang sabuk. Iyo, luar kota. Keluar, den. Kunci pintu tu. Lalok je lu. Bisuak lah dipikia. Ni urang bank ka pai managiah kamari. Cak lalok je. 360 juta sabulan, eh. Lalok lu, ilang sakik palo sikit. Di ma lah alamat ang agiah tu tadi nah? Cang dakek alat-alat berat. Ko banyak alat-alat berat sinan. Ko lah kama den bajalan jak tadi gah. Ko barek madin. Ang nan magiah alamat ndak lah batua. Takinyak pai di nyak tadi ah. Ah, kuah. Iko ko lah, eh. Ah, iyo iko mah. Ah, basuo je jadi. Ah, den cari lu. Kalek je Idin. Dah. Tanyo cek dah. Ado Kalek siko dah. Dah ado siko dah, Pak Alek ado sikonyo. Pak Alek nyo. Siko di dalam dah. Ndak Pak Alek deh, Kalek. Eh, Pak Alek dah ado dah. Iyo dah. Sirah. Dah. Tanyo cek dah. Apo tu? Ado Kalek lah nah. Sia? Kalek. Awak sia? Kawannyo. Dari ma awak? Dari kampuang lah. Kalek ndak ado namo Kalek siko doh dah. Hah? Sasek udah nak. Iyo siko dah kecek Idin magiah alamat. Iyo siko ko. Alat berat siko. Indak, ndak ka sasek ke awak deh dah. Nyo alat berat, banyak alat berat sinan lah, sinan lah. Cuman siko yang punyo Pak Alek, bukan Kalek. Indak Kalek namo dah. Kalek. Cubolah dah caliak dalam lu. Deh dah. Lai pakai sasuah kolor dah. Lai, lai, lai. Lai. Din, Din, Din. Kalek mah, Kalek. Kalek, Kalek, Kalek. Kok Kalek? Udah dah. Iyo, den, Din, den. Gigi dah, Lek. Ha. Lah sudah dah mangkuk padi patang. Eh, kalau dalam, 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 Wak, dalam, Wak. Ndak, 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 Din. Idin, Idin salah, Idin, Idin, Idin. Idin salah, Idin, Idin. Yo, jawab, Bang. Yo, Din salah. Ma Kalek, eh? Pak Bos tak bisa deh tadi. Bertadi nak lu berhenti panek awak lu. Duduak dah, duduak dah. Nanti. Hongek, Jang. Naiak ado kamari, Ding. Ni uduh lah. Sia kau, Din? Kawan Pak Bos, Bang, dari kampuang. Pak Bos, Pak Bos, Pak Bos. Kalek, Kalek. Pak Bos. Hah? Kalau nyo panggil Kalek siko berang nyo. Hati-hati, hati-hati udah. Kawan jak kacik di den rumah, Din, dak sapalalok sapatiduran den rumah. Dulu jo kini babeda dah. Eh, ndak ka mungkin nyo barubah ka den tu dah, Kalek tu. Den magiahnyo ongkos dulu untuak pai ka Jawa, pai kamari tu nah, pai ka Pakan ko ah. Ndak bisa udah manamuinyo kini. Apak tu kan luar kota kini dah. Yang teleponnyo ciang kecek den, den bala barakali manelepon ndak pernah nyo angkek sakali alah deh. Kebetulan udah mangecek jo urang kepercayaan Apak Bos. Apak Bos ndak bisa ditamui kini. Iyo, apo salahnyo den panjul tibo ang telepon. Janganlah kecek si Udin. Hah? Siapo pun agak aman deh kanduangnyo tibo, ndak bisa tu dah. Tu sampai jam bara den ka nantinyo dang di keko san siko kah? Ha, nyo ditunggu konfirmasinyo beko, abih siko Uda bisa sobok jo Pak Bos. Jo Pak Bos Kalek. Ha, yo dah. Iyo dah. Naiak oto ah Uda kamari, ding. Naiak oto, naiak oto Yanting. Lain sobok se alamat den. Apo? Jauah den jalan lah puta-puta, urang kiro den nampak alat berat siko. Iyo. Ha, iyo. Punyo Pak Bos ado ko dah. Alat berat, eskavator, masin kawik-kawik, semua. Oh, Kalek punyo sado kah? Punyonyo. Ha. Eh, lah rancak apo ndak rasaki nah. Iyo, betul dah, dah. Iyo. Lamonyo lah dah. Inyo dah sadang kaluar kota dah, alun bisa ditamui kini lai doh. Iyolah, iyolah, iyolah. Uda lah makan? Alun lai, patang lah. Baoklah makan, Udin. Mak makan, Wak? Iyo. Lah. Patang lai makan, yo. Dah makan dah, yo, kok Pak Bos tu beko, tu kok kain ni kok, tas kan? Kain anak babungkuih ko. Kain ni rumah. Oh, kain. Iyo, yo. Dah datang dalam. Dah. Ah, kanyak lah, dah, kanyak lah. Ah, kan? Punyo Pak Bos ado dah, Pak Bos Kalek. Banyak, kadang-kadang, kadang-kadang yang. Iyo. Anu mau masing ah. Iko Wati dah. Hah? Iko Wati. Iko Rining. Ha, iko Mering. Wah. Namo itu namo masin dang deh. Tu namo urang nak. Barang samo mah. Kecek Pak Bos itu namo dah. Capek lah, piang mambo den pai makan, Din. Eh, iyo makan ya. Ah, ni Rudi. Ndak, ndak paralu tu, den, yang namo itu deh. Bah. Nasi, nasi. Nasi lah, iyo, nasi. Lah jaleh dah lah ratek dah. Tapi janji si Udin mambaok pai makan. Iyo. Manga mancaliak si Wati ko? Nah, Wati. Iyo, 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 ambo lah deh makan. Makan sudah, Bang. Iyo. Ya, makan dulu, makan dulu. Deh, deh. Wati. Ba. Ko ma rumah makan ko, Kadin? Iyo, awak bali nasi bungkuih se dah. Tanang, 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 Bang. Kito bali nasi bungkuih. Ah, samba, Bang. Barang salah, lah duo jadi, yo. Tanang, awak nasi bungkuih. Ndak ado nasi siko dah. Iyo, dak siko doh. Awak nasi bungkuih awak bali, yo dah. Ha, betul se lah. Ha, deh. Samba Uda pakai karupuak Uda, ndak? Ado ke kuah jan ko. Pucuak ubi, pucuak ubi. Iyo, tu paralu nah. Tumpuk. Yo, capek pasan. Deh. Eh, pasan cek, Bang. Ang tapi lah apo cik ang? Tu abang tadi tu ah. Lah, tu dah abang tadi tu ah. Tu di bawah den. Iyo, nak. Nomor duo den siko. Iyo, ang telepon lah kaliak tu, bia den suruah dinyo. Di luar kota dah. Main golf jo gubernur di Jakarta. Barang se main golf, main golf, main kasi labiah, iyo santiangnyo nah. Ah, main golf si ang. Uda, lah itu hobinyo kini. Tiok ari tu ado jadwalnyo dah. Ndak bisa batamu-tamu baitu se dinyo doh. Iyo ko den, madian kawannyo, Din. Den. Ndak bisa dah, ndak bisa. Ndak ado, ndak bisa. Ang kecek kinyo, basiang kinyo. Lek, dah, dah. Aku dah panjul di buah. Ndak bisa baitu-baitu doh dah. Sarang urang se majuan proposal kinyo no dah. Ah, baru bisa basobok dinyo. Padang tu ah, Pak Bupati Riau ko ah. Ndak jadi kamari dinyo doh. Ndak bisa sobok dinyo. Dempet dah, dempet. Jadwalnyo tu. Yo den ka mananyo karajo, kinyo ka karajo den. Iyo, tapi den kecek Uda padang baso di kampuang ah. Iyo tu mangko den kamari, den turuik kamari, pai pek kaliak. Cuma kebetulan kini inyo sadang di luar kota. Ndak bisa ditemui doh dah. Ya. Nasi din untuak kini, Din. Iyo dah. Untuak kini nasi din. Abang, nasi, Bang. Takalok den nah. Oh. Eh, lah jam 3 hari. Main golf lah. Malah anak-anak tadi kah? Eh! Lamo nasi ni tadi. Lah, sabanta tu kan, tadi kan ado suruah tadi abang tadi tu. Apo dia ni nak makan? Saba dah, urang puaso urang gai, awak lai manahan sabanta. Yo, kok puaso jaleh lah nah. Ku ndak puaso deh. Ndak, indah Pakanbaru dak? Indah, yo indah. Baliak dah imbau lah. Ndak bisa doh, barakali den mangecek ka Uda. Salamo lah maneleponnyo sabanta deh. Sadang di luar jangkauannyo kini nah. Uda ka manamuinyo. Tak kalek, Din. Bos, bos, bos. Kalek. Din. Pak, iyo, Pak. Ambiak stik golf di dalam. Ni, tu hari lah jam 3. Eh, siap, Pak, siap, Pak. Siap, Pak. Tunggu dah, Dida. Tunggu deh. Ya. Oleh. Habihlah suaro den ni mimbo ang. Tapakak tah talingo ang ndak mandanga. Pakai itu kareh ni mimbo ang ndak tadanga dang deh. Lah antah den mancaliak ang. Lupo ang di den. Ah, nan tajadi di ang. Dak. Den pai mantan Pak Bos tu pai main golf dulu ah. Lah, nyo ado bajanji. Apo den mah baju den di? Pai den, den ciek tu ka manga den siko den. Eh, ba udah ka pai dak tamuik doh tu, den malacak iko. Ambiak baju den dulu, baju den. Ateh den ni. Wah, ko gak. Golf. Golf, golf. Eh. Bagai sanang sudah pacin ni den ah. Ha? Dah, mepet jam, ah, Pak Bos bakalek. Talambek main golf tu ah. Tu den ba, Jang. Ko Pak Bos. Ha. Oh. Kau pai ma, Lek? Ah, dalam, dalam. Di dalam. Di balakang lah, Latan. Namun siko lah, oh, di balakang. Iyo. Ndak yang mangarati yang. Tuang, eh. Makan, tuang. Dari ma? Eh, dari kampuang, eh. Kampuang? Makan, eh, makan, eh. Makan. Kenapa, bro? Tu nyo, awak tu kawan Didin baru di nasi, cek nyo, nyo lek balik leh. Mulai. Baik nasi duo-duo dah. Baik je dah. Baik, balik, Pak Bos. Oh, contoh ni. Kecil tu. Ambo derek lah. Ni derek ni pai golf. Beko den ka meeting lah. Den? Ko sia lah? Uda Panjul. Tak lupo ang di den, eh. Wah, alah. Mano ni, sia? Uda Panjul. Kampuang lah, dari kampuang. Kawan ang ko mah, kawan ang. Tak tahu dia ngaku-ngaku dak. Ambo nanyo, ambo mamanyo dah makan, dah ambo makan lah. Ambo dari ni. Balik. Ndak ang bao den, Lek. Tu ang pangan den ka, Lek. Piang suruah den kamari tibo siko ang ndak kenal ang jo den. Kawan karo ka malang takeko. Waduh, den lu makan lah den ka. Lupo sang di den. Lantah den caliak ang. Eh, alah. Dak, dah, dah, Dek. Oi. Antan Pak Bos ciek main golf nah, jadwal lah. Bilo? Kini pai lah itu lah, stick dah, dah naik dah, Dek. Dak mun sampai dah, dah mandai lah dah, cik. Ma Pak Bos, eh? Lah, dah tu, Bang. Takuruang dah kangen, beku lai. Iyolah, baiklah. Iyo, Bang. Yo. Banyak lo gaya bos tu. Kamu tu pai den ni. Jai. Lah. Lek. Oh, Lek. Lek. Ba, manga dah. Hah? Manga dah. Ndak, ndak nyo bao den ni, ah. Ndak, ndak bisa udah naiak tu, tu, wak. Turun se Honda lai lah. Honda wak lai. Yo, tu salah samo inyo. Ndak bisa doh, dah, ndak bisa doh. Ha. Salanda se ndak dapek pai inyo doh. Honda se wak turun nyo lai ah. Bia bali nasi ko dah. Eh, lambek ni. Ah, Bos. Lah, naiak lah, lai. Pai, Pak, lai. Iyo. Langsuang ka lapangan se lah, wak baju lai dalam. Masalahnyo bako malam ka pai meeting lah. Oh. Kok derek babao. Oh, tak apa, Bos. Jalan, Pak, lai, yo? Jalan, Pak, lai. Siap, Bos. Oh, idin nak nanti di jalan. Eh, lamo idin deh. Dah, dah. Tapi jo Honda. Dak suruh kunci Honda doh, jalan se wak lai. Yo, apo salah jo otonyo samo dinyo pai tadi. Yo, dak bisa. Yo, bao den ke. Dak bisa, bisa bao mungkin dah. Lah, bajalan se wak lai lah. Lah. Bajalan san? Bajalan lah. Makan jadi deh, lai. Dari 3 kilo kini tu rumah, eh. Lah. Lah, dah. Ma rumah, eh, kah? Ni nah. Lah bajauah den jalan jak tadi. Nampak dah, dah tu ah. Tujuah tingkek tu ah. Ih, tu ah. Nan gadang wah. Nan gadang tu inyo nah, mainyo. Nan ado masin ko, ya? Rumah apak, Pak, pas kalek tu. Rumah kalek lah? Yo, rumah masin. Capek dah. Alhamdulillah, iyo lah rancak iduik, eh, nak? Iyo, tu dah, dah. Tu den bao dah kamari kan? Iyo, ya. Dah. Hah? Pak, ari nak ujan dah, dah tu, ha. Iyo, itu nan kecek ang. Andeh. Panek nak? Dah, ambo ka dalam. Oh, ma bisa dah. Di dalam rumah lah duduak. Ndak sembarang urang doh, dah. Ndak sembarang urang. Kok di kampuang udah bisa dah masuak-masuak dalam biliak, eh, bisa udah. Kok siko ndak bisa? Sia? Adiak bininyo dah. Kok gitu bantuak, eh? Yo nyo itu adohnyo dah. Kurang tumbuhan pupuak ke? Oh. Dibuka pintunyo. Ndak bisa masuak tu. Iko si adiak bininyo di lua duduak dah, wah. Bilo den ka makan, ah? Bilo den ka makan? Saba dah. Den dulu dah, baru kamari den mah dah. Emang betul tu den dah? Namo cakap tu? Namo e ko tahap awal uji mental. Yo, ang jo den babeda, nah, babeda, Din. Ang jo den babeda. Di ma beda? Den ka kalek, ang ka kalek babeda, nah. Ado mah contoh den nyo dah tadi dek Pak Bos den. Ha. Tak sembarang urang doh dah. Kok nyampang nyo pulang ka kampuang awak mah dah. Jadi bupati nyo nah. Den ndak den piliah dia. Hah? Baru, tapi teman dekat saya, saya lalok sakatiduran cik udah tadi. Iyo, ba den ka mamiliah gitu deh. Kita, itu nyo kini lu nya. Ndak tantu den dia deh. Apo lai? Iyo, iyo, iyo. Tak pindah-pindah paja jak tadi. Sikunyo main eh. Awas, dah, dah, dah. Baraso den mandapek kawan di keko lai. Dah, dah. Lah kayunyo kok sesu den di. Ih. Tahu den keko jadi ndak kamari den. Oi. Ambiak nasi sapinggan dalam lah. Nasi sapinggan ambiak nan dalam lah. Litak paruik den yang. Apa, Om? Nasi sapinggan ambiak nan ka dalam tu ah, litak paruik den. Gak ngerti aku, Om. Apa tu, Om? Nasi sapinggan nan ambiak nan ka dalam rumah tu ah, paruik den litak. Gak ngerti aku, Om. Nasi, nasi sapinggan. Maksud itu nak ngarati ang mangicek takah tu, san. Alah, urang basuo nasi disuruah ambiak sapinggan, gak ngerti, gak ngerti, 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 ngerti. Eh, ndak baliak-baliak, nan kalek di sangahan lah baliak cek Idin ni. Eh, keko lah ko, namonyo tambah kuruih den ni ko. Nah, baraso lah den dapek kawan, baraso lah den dapek kawan takah ko. Lamak badan, sudah main golf. Nak, nak malawan, sapo tadi den, Pak Ka tadi den. Ya. Tulisan bukan cinta. Bos. Hah? Bos. Awak iyo izin baliak ka gudang lu. Izin ka gudang? Iyo, ado alat, urang caliak alat, alat sabanta. Oh, jadi. Ndak baa deh. Ndak baa deh. Pasan sajo ka sapo beko, ka Cici samo Desti. Makan nak urang beko, mayang alun makan beko. Oh, bali nasi bungkuih. Malam beko pasan se, jadi, malam beko mungkin meeting, kumpul anggota sado. Ya. Meeting tampek puja saya biaso. Ya, siap. Jam 10, mungkin, ado sedikit apo, awak sedikit perbaikan tentang manajemen. Tu, tu mandi cik. Nah, siap. Eh, lah. Ya, Bos. Yuk. Ya. Lamo bana, Lek. Paruik den lah litak jak tadi. Ndak lah bao den pai. Lah bajalan-jalan kaki den puta-puta jak tadi mananti nang. Nah, nasi ndak tibo-tibo nang. Macam bara hari nang, alun makan-makan, Lek. Idin ni ndak baliak-baliak deh, aku nyo. Sia? Diang lah. Udang lah. Tapi kawan ado, Pak Bos dari kampuang, Da Panjul. Lupo ang, Den. Astagfirullah. Sudah tahu, Den, Diang. Badasuang lai kah? Sailia sajalan nak taruih baduo mah. Lah tibo siko lupo ang lai, Den. Ang ambo mari. Iyo, lo di rumah ndak ado karajo di kampuang tu. Buek karajo Pak Bos tu ah. Kalau siko pi karajo, tapi nampak dang, kalau ndak berkompeten awak, ndak ado skill, ndak ado kapandaian, ndak bisa. Den pi nampak dang. Ndak, di yang lain sajo ndak bisa, tolong, lai kawan di Pak Bos. Ya, kalau model inyo ko di rumah makan, tukang cuci piriang, bisa karajo, eh. Ang caliak bantuak den, lek den Panjul, Panjul. Lupo ang jo den. Yo, nyo kalau di rantau ko, Jul lah. Dia Panjul namo. Panjul lah. Yo, awak samo tahu lah. Sanak, sanak, kawan, kawan. Sanak, sanak, kampuang, kampuang. Bisnis, bisnis. Oh, gitu. Yo, awak kan banamo dia bukan dak maupun urang kampuang, cuman kalau di bidang ambo, di bidang kini ko, awak memang mancari urang yang berkompeten. Ado kepandaian, ado keahlian khusus. Iyo, lah paham ni, ya. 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 Oh, selain itu sih tenaga kerja awak sih yang rekrutan itu banyak tenaga asing. Iyo. Kadang urang Vietnam, kadang urang Thailand. Iyo. Alhamdulillah, ampun ni, ya. Namo dia. Ambo yang makan, ambo yang makan. Dah, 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 sah, dah. Minta nasi bungkuih, duo dah. Den ndak makan dah. Jadi ndak, eh? Ya. Iyo. Iyo. Jadi ndak makan dah. Ndak itu yang Din. Oh, lek. Den, iyo baliak ni kampuang yang Din. Dah. Iyo. Dah, pek ka deh. Memang pai sangajo pai apo, pai baralek mari, ndak? Eh, ndak. Caliak kanakan, ndak? Ndak, den tujuan den, patang ni agiah den lamat di Din, kalek ini lah apo dah si. Rancak pinyo karajo lah inyo mah. Tu mangko den turuik ang hari nah. Oh, jadi itu salah dah. Din lah baliak dulu deh. Ndak lah, siko lu. Eh, ndak, masih lah. Lah. Kalau siko jalan dia lah, keluar. Lah. Assalamualaikum. Salam. Baa dak amuah Pak Bos buek inyo karajo. Tu kawan di kampuang nah, batigo-tigo, lalu mangkuk padi tabanam taruih kalian businyo di kampuang, mangkuk padi ibo dek mancaliak. Hai, yai, ang ndak tantu iyo nan apo dek ang mah. Ang kicen tibo-tibo sen, model den kini ko. Butuh perjuangan mah, Jang. Oh, kalamak-kalamak sajo mah pai kamari. Tasia inyo di ma inyo tantu den deh. Iyo deh, manyuruah patang nah. Itu tali ado nyo ongkos pulang deh, deh ibu. Kan salah ang mangang deh, kan ndak ado apo-apo deh. Ang nan mambawa kamari mah. Iyo, Pak Bos, iyo. Ang tantu karajo dah, eh. Mau masih nak pandai ang deh. Ke sopir pandai. Itu kapandaian ang ciek, eh. Dia nampak dia tukang operator alat dia kini. Ang Cino di bawah. Itu karajo-karajo. Ndak ado kapandaian manga ka marantau. Iyo, Pak Bos. Nah, batua lah, nah. Jan sanang-sanang sen cari pitih ko ko. Mandi, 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 mandi. Mi. Badasu lah den dapek kawan nyo, badasu lah lei. Eh, alah kalek, kalek den. Batu je kicek-kicek urang. Lamak kateng ko yo sampai rangkuangannyo. Kok kayo-kayolah surang, alun tantu den lai mamintak. Satuan buruak sangko, den lai hanyo singgah sajo. Dah. Dah, den. Tunggu den dah. Lai. Kama dah, lai? Yo, den, cek lah ka kampuang den, den lah nyo. Ndak. Tu, ai, pandai ang, pandai-pandai ang salah siko. Tu. Ang jago inyo lah. Iyo, udah. Pandai-pandai ang, pandai-pandai ang salah siko. Ndak, den, maaf, den dah. Eh, ndak doh, ke. Den, ko ado ndak, ndak, ndak paralu. Itu dong bokin, tu, paguno dah. Paguno dang nah. Lah, den duk, den duk. Dah, dah pulang. Ado den pitih. Udah lu makan, alah, lah, lah. Dah, dah.